Često primjećujem da se pretvaram. Pretvaram se pred životom, pretvaram se pred ljudima, pred samim sobom. Govorim stvari koje ne mislim i mislim o stvarima koje ne osjećam. Prisjećam se momenata koji se nisu dogodili i sanjam ono što mi nije potrebno. Zavaravam se strahovima koji nemaju smisla. Štitim se oklopima od laži, od onoga što me čini drugačijim. Kao da ne želim bilo koga da iznevjerim. Kao da mi je nametnuto da se moram svima dopasti. Kao da imam 1000 maski uz pomoć kojih dajem svakome ono što zaslužuje. Često se ne usudim da kažem ne. I plašim se da izrazim ono o čemu razmišljam. Nešto me spriječava da pokažem sve ono što nosim u sebi. Krijem se iza odobravanja, iza osmijeha, iza namiga, riječi kako ti kažeš. Ne usuđujem se da iskažem ono što zaista osjećam. Važnije mi je ono što drugi o meni pričaju od onoga što sam kažem. Bitnije mi je da pridobijem naklonost drugih nego da sam donosim odluke iako ih oni neće podržati. Pretvaram se. Pretvaram se da bi se svidio ljudima, da bi me svako poštovao, da bih živio u iluziji da me vole, da bi se osjetio zaštićenim u svijetu koji ne razumijem. Pretvaram se i svaki put sam izgubljeniji, udaljeniji od onoga što zaista želim. A možda je i to uzrok svega, to što ne znam šta hoću, ne znam dobro ko sam, ne znam koji je to pravi put, kuda da krenem. Pretvaram se.